Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah summa alhamdulillah, puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Kita ucap terima kasih, kita rafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga ke saat ini, ketika ini Allah taala masih lagi dengan kasih sayangnya, masih lagi dengan sifat pemurahnya, masih lagi dengan sifat Ar-Rahman Ar-Rahimnya, memberikan kepada kita kesempatan untuk kita duduk seketika, mendengar, melihat dan mungkin untuk melakukan satu pembaikan dalam diri kita, melakukan penambahbaikan, melihat kelompongan-kelompongan dalam diri untuk kita lakukan muhasabah, melihat kekurangan-kekurangan diri untuk kita menambahkan nilai, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, di mana jua berada, mungkin yang sedang bertapa di rumah, yang dalam kenderaan, yang sedang memasak, apa jua yang sedang dilakukan, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mari sama-sama seperti biasa, Jumaat malam Sabtu kita duduk seketika nak menekuni karya Syekh Muhammad Al-Ghazali dalam kitabnya Jadid Hayatak, ataupun diberikan terjemahan dengan Hiduplah untuk hari ini, sebagai motivasi kepada kita, pemangkin semangat kepada kita nak meneruskan kesinambungan kehidupan dengan nasihat-nasihat para ulama sebagai dijadikan pedoman kepada kita kekuatan, insya-Allah. Insya-Allah hari ini saya berhajat untuk kita nak habiskan sedikit lagi tajuk yang berkaitan yang diberikan kepada kita berkaitan dengan ketetapan dan ketentuan Tuhan, ketetapan dan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kalau ingat lagi, pada minggu yang lalu kita berbicara tentang takdir seharusnya menenangkan. Apa jua ketentuan Allah Subhanahu wa taala yang hadir dalam kehidupan kita seharusnya menenangkan. Tetapi bukankah itu satu perjuangan sebenarnya? Itu yang dirakamkan. Itu satu perjuangan. Kita boleh sebut di sudut teori, ya, setiap ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala itu perlu menenangkan hati kita. Tapi sebenarnya ia memerlukan perjuangan. Perjuangan untuk sabar, perjuangan untuk mendapatkan redha, perjuangan untuk berhadapan dengan setiap kesulitan kehidupan. Kalau dah dapat nikmat sekalipun, sikap manusia yang nak lebih. Kadang-kadang keluarga dah okey dah, nak lagi baik. Kadang-kadang, tapi sifat-sifat sebegitu tidak salah, tapi perlu diletakkan pada garisan yang sebenar agar setiap takdir itu menenangkan kita. Agar apa? Kalau ingat lagi pada minggu lalu, menjadikan kita manusia yang bersyukur, menjadikan kita melihat dimensi kehidupan yang sangat hebat ini yang bersifat sementara. Semakin kita bersyukur, semakin Allah tambah nikmat. Semakin kita minta pada Allah keberkatan, semakin baik nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala berikan. Itu satu sudut. Di sudut yang lain, seandainya ada ujian-ujian berbentuk kesusahan, kesempitan, kesedihan, kegelisahan yang memberatkan jiwa kita, kita yakin dan pasti ada hikmah-hikmah yang tersendiri yang disusun oleh Allah Subhanahu wa taala. Seharusnya itu menenangkan diri kita. Seharusnya. Ini lapangan untuk kita melatih diri kita. Saya yang sedang membaca, berbicara, tuan-tuan puan yang sedang mendengar, melihat dan sebagainya, ini ruang untuk kita melatih diri kita. Dan selepas selesai sahaja kita membaca ni, bila praktikalnya? Ketika kehidupan kita, ketika kita bekerja, ketika kita bersama dengan keluarga, ketika kita berada di tempat masyarakat, ini lapangan kita. Bagaimana nak menahan diri daripada kesabaran, bagaimana nak menahan diri kita daripada karenah masyarakat, bagaimana untuk memperlakukan dengan sebaik-baik kelakuan. Itu ruang untuk kita berpencak, seolah-olah ruang untuk kita melakukan aplikasi ataupun praktikalnya kita bersama dengan masyarakat. Sewaktu kita diuji, bagaimana respon kita bila kita kenang kembali ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Pada minggu yang lalu kita dah berbicara dah, takdir seharusnya menenangkan. Minggu ini sambungan sedikit lagi tuan-tuan. Bagaimana sikap mendepani dengan takdir diajarkan oleh kita, diungkapkan oleh Syekh Muhammad Ghazali kepada kita. Bagaimana sikap kita untuk berhadapan dengan takdir. Sedia semuanya?
InsyaAllah mudah-mudahan ini juga menenangkan hati kita untuk berhadapan dengan pelbagai situasi yang tidak menentu saat ini. Ada di kalangan kita yang sedang diuji di sudut ekonominya, di sudut keluarganya, di sudut fizikal, mentalnya, semua diuji. Dalam keadaan kita masih lagi dalam pandemik, kita masih lagi diuji dengan wabak, kita masih lagi diuji dengan pelbagai, dengan isu-isu yang membebankan negara. Tuan-tuan dan puan-puan, lapangkan dada kita. Tarik nafas seketika, lihatlah segala nikmat yang Allah Ta'ala berikan. Lihatlah segala kenikmatan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Cuba cari ruang untuk tersenyum seketika. Berterima kasih, mengucapkan terima kasih kepada Allah Azza wa Jal atas kurniaan Allah Ta'ala agar kita dapat mendepani takdir ini dengan baik. Sebab itu dimulakan, Syekh Muhammad Ghazali mulakan kepada kita dengan keadaan dan kejadian yang menyakitkan, kadang-kadang berupaya meningkatkan iman, membangkitkan iman, mengembalikan manusia kepada Allah. Kadang-kala kejadian-kejadian yang menyakitkan itu menyebabkan kita balik pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihat pada satu sisi, maha baiknya Allah Ta'ala memberikan kepada kita ujian demi ujian. Untuk apa? Akhirnya kita merayu, merintih pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah Allah bersifat dengan sifat suka mendengar? Maka niscaya kita akan memohon kepada Allah. Kita akan merintih pada Allah. Kita akan merayu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yakinlah Allah Ta'ala sangat-sangat menyukai dan merindui hambanya yang suka merintih pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengadu pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mungkin juga peristiwa-peristiwa yang menyakitkan ini menyebabkan kita balik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada di kalangan kita yang bila diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kekurangan harta, ada yang diuji dengan kehilangan jiwa, kekurangan wang ringgit dan sebagainya. Akhirnya mulutnya banyak berbicara tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya dia mula untuk kembali solat dan sebagainya. Ini tidak salah. Ini disebut membangkitkan iman dan mengembalikan manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur bagi manusia yang sudah melazimi dengan keimanan. Jangan pula dipandang hina manusia-manusia sebegini. Jangan kita kata, tengok, baru lepas accident, baru nak ingat Tuhan. Allahu Akbar, tuan-tuan. Syukur, Alhamdulillah. Sebab kesempatan Allah nak ingatkan. Kesempatan Allah Ta'ala berikan. Sewaktu masih hidup, sewaktu masih bernyawa untuk balik kepada Allah. Yang mana ini satu peluang, nikmat yang sangat luar biasa. Tuan-tuan, syukurilah. Saya suka guna sebab guru-guru kita ramai menyebut tentang perkataan bersyukur. Sebab ada di kalangan kita yang menganggap ataupun manusia yang dah biasa solat 3 rakaat maghrib, 4 rakaat isyak, 2 rakaat subuh. Kita rasa macam rutin biasa. Tapi sedarkah tuan-tuan, daripada jutaan manusia, kita manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mampu berdiri, solat, rukuk, sujud menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah itu satu nikmat? Jadi bila ada manusia yang diuji dengan kesulitan, kepayahan yang menyakitkan, akhirnya dibalik kepada Allah, tenang hati kita melihat ini juga antara kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bagi yang sudah melazimi kebaikan ini, letakkan dalam diri kita, moga-moga Allah tidak membolak-balikkan hati kita. Sebab itu ada doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita. Rabbana, wahai Tuhan kami, jangan bolak-balikkan hati kami. Rabbana apa? Sabbit qulubana. Sabbit qulubana ala dinik. Minta pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya muqallibal qulub, sabbit qulubana. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkan hati kami ni. Tetapkan hati. Bagi yang Allah Ta'ala jadikan kejadian yang menyakitkan, akhirnya balik pada Allah, syukur. Ini satu nikmat yang tidak bernilai, yang tidak ternilai nikmatnya. Penerimaan manusia terhadap takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat mengubah penyakit menjadi ubat. Lihat tuan-tuan, bagaimana sikap kita menerima takdir menjadikan penyakit itu sebagai ubat dan ujian menjadi kurniaan yang terbesar pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikap, bagaimana sikap kita? Ini kaedah ini. Bila kita diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi tuan-tuan, ini nanti akan disebutkan kepada kita. Sikap itu juga merupakan buah paling manis daripada pohon keyakinan dan keredaan dalam menerima takdir Tuhan semesta alam. Sebab didasari dengan keimanan tadi ni. Bila dah pasakkan keimanan kepada dalam hati kita, datanglah ujian sebagaimanapun, kita pasti tersenyum. Datanglah musibah sebagaimanapun, kesakitan yang bagaimanapun, kita pasti tersenyum.
Ini nak ajar dalam diri kita ni. Sikap ini merupakan sikap yang paling manis sebab kita dah didasari dengan keredaan, dengan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Adakah ia menjadi kesalahan untuk kita mengalirkan air mata, bersedih dan sebagainya? Sekali-kali tidak. Tetapi bagaimana untuk kita bangkit awal daripada kekecewaan, bangkit awal daripada kesedihan, meyakini bahawa setiap ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala itu yang terbaik buat kita. Saya nak pesan kepada diri saya juga untuk melihat setiap ruang ujian itu adalah ruang kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita akan mudah tersenyum bila diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan perkara-perkara yang pada asasnya mungkin pada zahirnya kita tidak suka. Tapi untuk menerima takdir dengan baik. Sebab itu sikap mendepani takdir ini adalah ruang untuk kita melihat setiap kejadian-kejadian itu mampu membangkitkan keimanan dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas tuan-tuan? Buah keyakinan ini lebih manis daripada apa yang ditawarkan oleh Dale Carnegie. Tuan-tuan, seperti biasa Syekh Muhammad Ghazali bawa kepada kita tokoh barat ini untuk menggantikan keimanan terhadap takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Carnegie berpendapat seseorang harus menghadapi musibah dengan sikap acuh tidak acuh dan tidak peduli sebagaimana yang dilakukan kawanan kerbau dan pepohonan. Ini tuan-tuan saya pun tak faham. Apa yang disebut dengan perumpamaan kawanan kerbau dan juga pepohonan. Tentu saja bodoh jika kita harus mencontohi binatang dan pepohonan kerana kedua-duanya tidak mempunyai kemampuan seperti yang kita miliki. Syekh Muhammad Ghazali terangkan kepada kita, Dale Carnegie bawa satu ungkapan apa? Dulu aku tidak mahu menerima apa yang ditakdirkan untuk aku. Kadang-kadang sikap Dale Carnegie ni dekat dengan kita tuan. Dengar Dulu aku tidak mahu menerima apa yang ditakdirkan untuk aku. Tapi tidak ada yang boleh aku lakukan. Aku hanya mampu marah, memberontak, mengubah malam-malamku menjadi neraka. Setelah setahun mengalami siksaan batin ini, aku akhirnya mampu menerima takdirku dan menyedari bahawa itu merupakan kemestian yang tidak mungkin dapat diubah. Aku hanya mampu mengulang-ulang lantunan Walter Whitman berikut. Sungguh indah saat ku hadapi kegelapan, derita, kelaparan, musibah, bencana, kesedihan, penghinaan dan kekerasan. Sama seperti binatang dan pepohonan yang menghadapinya. Tuan-tuan tengok. Kadang-kadang sikap Dale Carnegie berhadapan dengan musibah, ujian dan sebagainya, ada tak persamaan dengan setengah manusia? Ada. Bila diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kekecewaan, akhirnya dia tidak memanfaatkan hari tersebut. Bukan setakat hari tersebut, mungkin hari, mungkin minggu, mungkin bulan, mungkin tahun makannya. Seolah-olah tidak lagi berfungsi dengan baik, tidak lagi mampu untuk berinteraksi dengan manusia dengan baik, tidak lagi mampu untuk melakukan pekerjaan dengan baik. Dirasakan seolah-olah seperti mana yang saya sebut dulu-dulu tuan-tuan, dia mati sebelum kematiannya. Tuan-tuan, ini juga para ulama menyebutkan kepada kita, seolah-olah kita diciptakan ke atas dunia ini bukan untuk mati, tetapi kita diciptakan ke atas dunia ini untuk mengingati mati. Baik ungkapan yang baik. Kita diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk hidup di atas muka bumi ini, bukan sekadar untuk hidup kemudian mati, tetapi kehidupan kita untuk mengingati mati. Bila kita ingat mati, nescaya apa? Kita akan manfaatkan waktu-waktu yang berlalu. Kita mungkin kecewa, sedih, tapi tidaklah memakan masa yang lama, tidaklah kita hanya membiarkan seolah-olah dah habis kehidupan kita. Ini yang berlaku pada Dale Carnegie, yang merasakan seolah-olah setahun dia menyeksa batinnya, tidak melakukan apa-apa. Akhirnya baru dia tersedar. Tapi tuan-tuan, bagi kita yang beriman, letakkan dalam diri kita. Kata Dale Carnegie lagi, selama 12 tahun aku bergelumang bersama binatang ternakan. Selama itu pula aku tidak pernah melihat seekor lembu pun yang kecewa kerana sikap kejam si pengembala. Kerana kekeringan pada musim kemarau atau kerana melihat pasangannya bersama dengan pasangan lain-lain. Binatang menghadapi kegelapan, serangan angin dan kelaparan dengan tenang dan diam. Kerana itulah jarang sekali mereka diserang tekanan atau gangguan pencernaan. Allahu Akbar. Ini ungkapan orang barat tuan-tuan. Bila melihat kepada penciptaan Allah, lembu yang bila diseksa oleh tuannya langsung tidak memberontak. Bila ditakdirkan sebegitu, langsung tidak pernah seolah-olah begitu. Ini perumpamaan yang diberikan. Apakah manusia mampu bersikap dengan sifat sebegini? Selepas ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kesusahan, kekecewaan dan kegelisahan, kita kena bangkit, kena kuatkan semangat kita. Tidak salah untuk bersedih, tidak salah untuk kecewa, tapi jangan berlama-lamaan. Jangan membiarkan hari yang berlalu itu dibiarkan membazir begitu sahaja tanpa melakukan apa-apa penambahbaikan dalam diri kita.
Itulah solusi haiwani yang ditawarkan untuk melawan krisis dan kesedihan. Solusi itu dipengaruhi oleh gagasan materialism. Tapi bagi kita orang yang beriman, kata Syekh Muhammad Ghazali, solusi ini tidak mungkin dijadikan ubat untuk menyembuhkan kesedihan dalam kecemasan. Sikap berserah kepada Allah jauh lebih baik sebagai solusi. Sikap berserah kepada Allah jauh lebih baik sebagai solusi. Ungkapan ini dirakamkan dalam surah Al-Baqarah ayat 155 sehingga ayat 157. Ini saya rasa tuan-tuan mungkin menghafal ayat ni. Sungguh akan kami berikan cubaan kepadamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan, dan sampaikan berita gembira kepada orang yang sabar. Pernah dengar ayat ni? Walanabluwannakum bisyai'im minal khawf wal ju' wa naqsi minal amwal wal anfus was samarat wa basyiris sabirin. Berita gembiralah kepada orang-orang yang sabar. Allahu Akbar, tuan. Ini motivasi, ungkapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sampaikan berita gembira kepada orang yang sabar. Iaitu siapa orang gembira ni? Orang yang apabila ditimpa musibah, mereka mengungkapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajar diri kita, tuan-tuan. Hari ni tengok 8,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajar diri kita. Setiap kali kita tengok ada musibah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa juga yang menyakitkan kita, apa juga yang menyesakkan kita, apa juga yang membuatkan kita gelisah, sedih dan sebagainya. Ungkapan pertama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa maksudnya inna lillahi tu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya semua milik Allah dan hanya akan kembali kepadanya. Semua milik Allah dan kita akan kembali kepadanya. Inna lillah, sesungguhnya aku ini milik Allah, kita ini milik Allah, kepadanya kita akan kembali. Kemudian, mereka itulah orang yang mendapat keberkatan sempurna dan rahmat daripada Tuhan mereka. Mereka itulah orang yang mendapat petunjuk. Hasil daripada orang yang sabar tadi ni, apa? Mendapat keberkatan sempurna, rahmat daripada petunjuk Allah. Dan mereka itu mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kuncinya apa, tuan-tuan? Untuk sama-sama kita berdepan dengan takdir ini, diserahkan urusan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kesedihan kita dilaporkan kepada Allah Ta'ala. Kegelisahan kita diceritakan kepada Allah Ta'ala. Hatta nikmat sekalipun, tuan-tuan dapat nikmat, ceritakan pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, Allah bersifat maha mengetahui. Kita hamba, bukankah kita nak berinteraksi dengan Allah? Kita hamba, maka kita nak berbaik-baik dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ingat Allah waktu tenang, Allah ingat kita waktu gelisah. Tuan-tuan, cerita dekat Allah, ya Allah, aku ada keluarga yang baik, ya Allah. Terima kasih, ya Allah, kau berikan suami. Terima kasih, ya Allah, kau berikan isteri. Terima kasih, ya Allah, kau berikan anak. Anak pertama begini-begini, ya Allah. Anak kedua begini-begini, ya Allah. Anak ketiga, Allahu Akbar. Kisahkan, ceritakan. Bukankah sikap manusia yang bercerita dengan kawannya yang baik menenangkan? Ini perlu kita bercerita kepada Tuhan pencipta kita yang maha baik. Pastinya lebih menenangkan kita. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tuan-tuan, tajuk yang kedua yang tajuk kecilnya, sifat lembut lebih efektif. Sifat lembut lebih efektif. Apa yang maksudkan tu? Sifat lembut ni, kelembutan dan ketabahan menghadapi musibah lahir daripada sumber keimanan yang kuat. Ni, bagaimana saat kita berhadapan dengan musibah? Saat kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, adakah kita bersifat dengan sikap yang orang kata steady je, tenang je? Ini semua ni sifat lembut lebih berkesan dalam menghadapi musibah. Sifat lembut dan ketabahan ini hasil daripada apa? Sumbernya keimanan yang kuat. Jadi macam mana nak dapatkan? Kita tengok kan, kadang-kadang ada manusia diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mampu tersenyum, mukanya tenang, masya-Allah, tabarakallah. Kita nak tak macam tu? Nak. Walaupun kita kata nampak je muka tenang, dalaman je, ya Allah Akbar, tuan-tuan. Mana mungkin? Sebab itulah kita nak pupuk dalaman kita yang menghasilkan luaran kita nampak baik. Akhirnya, ini disebutkan kepada kita ni, sumber keimanan ini perlu diletakkan dalam diri kita. Nak semai baja keimanan, solatnya perlu dijaga, puasanya perlu dijaga. Pokok pangkalnya apa, tuan-tuan? Ketakwaan. Pokok pangkalnya adalah ketakwaan. Semakin baik hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, semakin semangat keimanan kita dibuat. Semakin semangat keimanan kita dijaga. Akhirnya menyebabkan datanglah apa jua ujian dalam kehidupan kita, mudah untuk kita menerima ketentuan Allah. Baik. Seseorang mukmin yang ditimpa masalah mesti menghadapinya dengan tenang dan tabah. Meskipun masalah yang dihadapinya sangat rumit dan pelik.
Kelembutan dan ketabahan ini merupakan bukti penghormatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan keredaannya atas segala ketetapannya. Tuan-tuan, bila kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukankah setiap yang Allah Taala berikan itu pemberian daripada Allah? Ini nak ajar dalam diri kita ni. Sebab itu, ketabahan seolah-olah bukankah bila Allah Taala berikan kepada kita. Dulu kita dah baca dah ayat apa? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dulu kita dah baca dah inna ma'al usri yusra. Dulu kita dah baca dah ayat-ayat motivasi daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tak akan membebankan kita melainkan atas kemampuan diri kita. Allah Ta'ala dah ceritakan setiap kesusahan akan ada setiap kesusahan, kepayahan akan ada kesenangan. Pasti, ini pasti. Ini bukannya daripada sesiapa. Ini daripada Allah. Surat cinta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Ta'ala sendiri yang ceritakan dekat kita. Setiap kesusahan, kesulitan, kegelisahan pasti akan ada jalan keluarnya. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan bagi jalan keluar min haitsu la yahtasib. Allahu akbar, tuan. Ini menenangkan hati kita sebenarnya, menenangkan hati kita. Kita baca ayat-ayat Allah ni dengan penuh keimanan. Mudah-mudahan tuan-tuan tengok apa kata-kata Fudail bin Iyad. Aku melihat masalah pada suamiku. Aku melihat masalah kepada si ayah. Aku melihat masalah pada si isteri. Aku melihat masalah pada anak. Aku melihat masalah pada kenderaan. Dan aku bermuhasabah. Ia mungkin punca daripada dosa aku dengan Tuhanku. Allahu Akbar. Kenapa ini? Sebab nak melahirkan bagaimana dipasakkan keimanan. Baik hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Ta'ala akan uruskan semua ni. Keluarganya, ibu, ayah, suami, isteri, anak, kenderaan. Allah Ta'ala akan uruskan. Sama-sama kita muhasabah, tuan-tuan. Saya yang bercakap, tuan-tuan kita muhasabah. Baik hubungan kita dengan Allah, Allah Ta'ala akan uruskan. Semuanya jadi beres. Ketika berinteraksi sesama manusia, kelembutan menjadi jalan paling efektif untuk menarik simpati atau bahkan menguasai hati mereka. Dalam sebuah asar dikatakan, aku sudah pernah mencuba menggunakan pedang dan kelembutan. Hasilnya, kelembutan ternyata lebih tajam berbanding pedang. Ini sikap bagaimana kelembutan terhadap manusia merupakan satu kaedah untuk kita berhadapan dengan masalah. Mukmin yang menghadapi masalah dengan sikap lembut dan tenang, bukan bersikap lemah dan pura-pura. Bukan bersikap lemah. Kadang-kadang lembut ni akan menunjukkan kita lemah. Bukan. Lembut dan tenang ni bukannya bersikap lemah dan pura-pura dan menerima, sentiasa berputar bersama masalah yang dihadapi. Kalau kita berpura-pura, kita akan akhirnya pusing pada masalah yang sama saja. Tapi nak tanamkan tenang dan redha pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia seperti peninju yang terus berputar di dalam arena tinju untuk menghindari serangan mematikan lawan. Allahu Akbar. Nampak? Analogi yang diberikan oleh Syekh Muhammad Ghazali seperti seorang yang berpusing-pusing mencari-cari strategi. Tenang dalam kehidupan bila diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dah tengok dah dulu bagaimana kaedah seseorang beriman saat berhadapan dengan musibah. Cuba menyusun strategi terbaik dalam kehidupannya. Ni analoginya seperti seorang peninju yang berpusing-pusing di pentas arenanya untuk melihat kelemahan lawan untuk diserang semula. Dale Carnegie sekali lagi mengungkapkan, tak seorang pun daripada kalangan kita diberikan kekuatan yang membuatkan dapat melawan apa yang ada di luar kesanggupannya. Lalu setelah itu dia masih memiliki sisa kekuatan untuk mencipta kehidupan bahagia. Artinya anda harus memilih satu daripada dua pilihan. Mengikuti arus sehingga dapat melepaskan diri dengan selamat atau menentang arus hingga hancur. Allahu Akbar. Kadang-kadang ini maksudnya apa? Seandainya kita masih lagi kita sedih, kita kecewa, tidak ada masalah. Tapi ketenangan itu untuk kita merancang sesuatu, bangkit semula selepas itu dalam keadaan yang lebih baik. Berkaitan dengan hal ini, kata Carnegie, saya sendiri menyaksikan contoh konkretnya di kebun saya. Ini tuan-tuan, dia Carnegie bagi. Angin berhembus kencang menyerang kebun itu. Pepohonan di dalamnya tegak di tempatnya, tidak mengikut hembusan badai. Akibatnya pohon-pohon itu roboh dan tumbang. Tidak ada yang tersisa kecuali reruntuhan dan tunggul-tunggul. Perpohonan ini tidak memiliki kelenturan seperti pepohonan lain di kebun-kebun Kanada yang tetap rimbun, rendang, bergoyang mengikut tiupan angin sehingga ia masih tetap kukuh berdiri. Lihat tuan-tuan, ini perumpamaan yang diberikan. Saya melihat kisah yang dikemukakan Carnegie ini, kata Syekh Muhammad Ghazali, seakan-akan menafsirkan hadis Nabi SAW. Nabi sebut perumpamaan orang mukmin seperti tanaman yang selalu ditiup angin, dan orang mukmin akan selalu diuji dengan musibah. Adapun perumpamaan orang kafir itu seperti pohon cedar yang tetap kukuh tidak bergerak seperti ia diketam.
Dalam riwayat lain, riwayat Al-Bukhari, Nabi SAW mengungkapkan perumpamaan orang mukmin itu seperti tanaman yang kuat dan lentur. Angin yang menerpa kadang membuatkannya menunduk dan kadang membuatnya tegak sehingga berbuah dan matang. Adapun perumpamaan orang kafir adalah seperti tanaman cedar, yakni pokok-pokok yang keras ni, yang kaku, tidak goyah oleh angin kencang hingga angin mematahkannya dalam sekali hembusan. Sikap manusia yang beriman sebegitu. Maksudnya walaupun diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tidak mudah putus asa, tidak mudah terus goyah, tidak mudah terus hanyut, akhirnya masih lagi mampu untuk kukuhkan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, boleh berikan sedikit masa kita habiskan tajuk ni tuan-tuan, insya-Allah. Dan ini tajuk kecil yang terakhir, bersegera lapang dada dengan kesulitan. So 3 perkara dah kita belajar malam ni. Yang pertama tadi tentang sikap kita mendepani takdir, keadaan untuk yang meletakkan bahawa keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sifat lembut lebih efektif, bagaimana kita lentur, bagaimana kita meletakkan takdir ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala itu tidak pernah goyah keimanan kita yang dipasakkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, untuk kita bersegera lapang dada dengan kesulitan. Kata Syekh Muhammad Ghazali, kelembutan dan kelenturan dalam menghadapi kenyataan pahit kadang-kadang memerlukan kita tersenyum dan berlapang dada. Ini bukan senang tuan-tuan. Tapi ada tak manusia seperti ini? Ya, ada. Yang mana didasari dengan keimanan yang kuat, dia mampu tersenyum melihat ujian-ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang memerlukan kita tersenyum dan berlapang dada. Bukan kerana kita ingin kenyataan itu tetap menyertai hidup kita, tetapi kerana sikap itu dapat meringankan beban kesedihan yang menyesakkan dada. Dalam sebuah syair dikatakan, saya saat melihat uban di depan dan pusaran kepala muka, maka ku katakan, selamat datang wahai uban. Meski aku takut, ia tetap akan datang menghiasi kepala. Bila aku tahan salamku, ia meluputkanku. Dan sebenarnya, ku ingin dia tidak mendatangiku. Namun, jika datang sesuatu yang tidak disenangi dan jiwa lapang menerimanya, ia akan segera pergi. Allahu Akbar. Tuan-tuan, ini satu perumpamaan juga disebutkan dalam satu syair. Bila kerisauan yang terlampau terhadap uban, adakah menyebabkan kita kata uban itu akan tiba-tiba hilang? Tidak. Tetapi bagaimana keadaan untuk dia nak menerima ketentuan bahawa kepalanya makin beruban, umurnya semakin kita kerisauan untuk kita semakin meningkat umur dan sebagainya, tidak menjadikan apa-apa. Sebaliknya menguruskan umur dengan baik. Umur akan terus meningkat. Saban hari, setiap kali jam jarum kita bergerak, maka setiap kali itulah waktu semakin meninggalkan kita, semakin mendekatkan kita kepada pencipta kita. Maka uruskan dengan terbaik bagaimana nak memastikan kubur kita menjadi salah satu daripada taman-taman syurga, untuk menghasilkan kita nak bergembira di akhirat kelak. Nasihat ini senada dengan pernyataan Dai Carnegie, bersegera menerima kenyataan apabila kenyataan itu berada di luar kemampuan, akan menghasilkan kesan luar biasa, sebab tidak lama setelah itu jiwa kita akhirnya akan lapang menerima dan kemudian melupakannya. Kalau kita dah menerima, seolah-olah kita dah redha, akhirnya bukankah kita dah melapang dada? Tapi kadang-kadang nak berdamai dengan takdir ni tuan-tuan, ia memerlukan keimanan yang kuat. William James, seorang lagi tokoh barat, juga menyebut, siapkan diri untuk menerima kemungkinan terburuk, sebab itu merupakan langkah awal untuk mengatasi setiap musibah. Dah ada perancangan dah. Maksudnya kalau kita buat begini, pasti akan datang ini dan ini. Tapi bila kita bersiap sedia, maka insya-Allah kita akan berlapang dada, kita akan mudah menerima ketentuan daripada Allah. Sebab itulah Syekh Muhammad Ghazali pesan kepada kita, keikhlasan ialah penghibur dan penglipu lara terbaik. Allahu Akbar. Tuan-tuan ambil ayat ni tuan-tuan. Keikhlasan merupakan penghibur dan penglipu lara yang terbaik. Bagi orang yang berakal, setiap sikap menerima bukan berarti menyukai. Orang yang beriman, sikap menerima bukan berarti kita suka atau nakkan musibah lagi, nakkan kesulitan. Tapi bukankah aneh sekiranya ada orang yang menyukai kebutaan? Nabi SAW sendiri tidak ingin ditimpa kebutaan. Baginda SAW sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar dijauhkan daripada segala cacat fizikal. Setiap mukmin, bahkan semua manusia, pasti menginginkan hidup sihat, sejahtera dan jauh daripada derita. Tapi sebahagian orang kadang-kadang diuji dengan kebutaan dan penderitaan. Lalu adakah kita akan membiarkan dirinya menyesal diri sehingga menghancurkan hidupnya sendiri? Tidak. Nabi SAW menyebut firman Allah dalam sebuah hadis qudsi,
jika aku mencabut kedua mata hambaku hingga tidak dapat melihat, nescaya aku akan memberinya balasan berupa syurga apabila dia mahu memujiku dengan kekurangannya itu. Allahu Akbar. Bila Allah takdirkan kita satu kekurangan, balikkan itu kepada Allah yang memberi. Maka kita mudah untuk berlapang dada, mudah untuk kita meletakkan diri kita di garisan bahawa kita layak diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis itu menjadi penglipu lara terbaik yang dapat membahagiakan orang yang sedang berduka dan berupaya membantu meringankan beban kesedihan. Kita sedih tentang bila diuji oleh Allah, ya sedih. Tapi nak membuang sikap, kadang-kadang bila doktor sebut kepada kita didiagnose sekian-sekian, kita diumumkan kamu sakit sekian-sekian, sedih tak? Sedih tuan. Sebab hasrat kita, fitrah manusia nakkan kesenangan, nakkan kesihatan yang baik, nak ceria, nak muda, nak semua yang baik-baik. Tapi bila Allah takdirkan kesusahan, kepayahan dan sebagainya, kadang-kadang kita sesak, kita sedih, kita gelisah. Ya, tak salah. Tak salah kesedihan-kesedihan tersebut. Tapi seandainya untuk kita bangkit semula, memikirkan darjat yang tinggi daripada Allah, sikap Allah Ta'ala, sifat-sifat Allah Ta'ala akan hapuskan dosa-dosa kita, maka kita akan kembali tenang dan tenang kepada diri kita. Sebab bila ujian dibalas dengan pujian, bila ujian dibalas dengan pujian kepada Allah, Allah Ta'ala akan memberikan balasan berupa syurga, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pemikiran seperti inilah yang telah menjebak kaum sufi yang kemudian juga dipegang oleh sebahagian kaum muslim awam. Mereka menganggap kerja keras, mengejar kehidupan dunia sebagai tindakan sesat. Mereka meyakini penderitaan dan kesusahan sebagai darjat tertinggi yang mesti digapai dan dijalani agar kelak mendapat balasan syurga daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pemikiran seperti ini pada hakikatnya bersumber daripada campur aduk antara dua aspek yang jauh berbeza, antara sesuatu yang memiliki jalan keluar yang dapat dikendalikan serta sesuatu yang tidak mempunyai jalan keluar yang tidak dapat dikembalikan oleh kemampuan manusia. Ia mengambil sikap yang sama dalam memandang kedua-dua aspek, sedangkan kedua-duanya memiliki wilayah dan dimensi yang berbeza. Allahu Akbar. Dan tadi lihat bagaimana kita nak berdepan dengan satu takdir, bagaimana untuk kita meletakkan bahawa setiap kesulitan-kesulitan itu nak dihadapi dengan tenang, untuk kita mempersiapkan nak berlapang dada berhadapan dengan musibah. Sebab itu, sambung lagi, apabila seseorang ditimpa musibah, ketika dia mampu menghadapinya dan keluar daripada jeratnya, maka bersikap sabar dan pasrah ialah kejahatan. Tuan-tuan, lihat, kalau kita mampu untuk berhadapan, ada solusi-solusinya, ada jalan keluarnya, tapi kalau kita tidak mahu mengambil jalan keluar tersebut, ini seolah-olah satu kejahatan buat diri kita. Satu kejahatan buat dalam diri kita. Keredaan menerima ialah maksiat. Kalau kita terima saja tanpa kita ambil jalan keluar, seolah-olah satu maksiat. Namun jika ditimpa musibah dan tragedi yang tidak mampu dihindari dan berada di luar jangkauan kemampuan, maka dia harus teguh menerimanya dan wajib bersabar. Tapi kalau dah tak ada jalan keluar, maka akhirnya wa ufawwidu amri ilallah, dan kita serahkan urusan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sikap pasrah menerima sebahagian nasib dianggap sebagai penyelewengan dalam didikan Islam, sebab sikap itu ditempatkan bukan pada tempatnya. Sikap seperti ini hanya akan melahirkan kemiskinan, rasa malas, putus asa, padahal yang seharusnya ditumbuhkan adalah semangat kerja dan sikap optimis. Yang sepatutnya bila Allah Ta'ala uji kita, buang perasaan-perasaan seolah-olah tidak ada jalan keluar. Bila kadang-kadang dah nampak dah ini jalan keluarnya, ini jalan keluarnya, ini jalan keluar, tapi tak nak ambil, seolah-olah kata tak boleh dah, ini dah takdir Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu satu perbuatan yang salah, satu sikap yang salah. Yang sepatutnya sikap kita perlu optimis, ambil jalan-jalan keluar tersebut untuk kita berada pada garisan-garisan ataupun pada tahap kita nak memanfaatkan umur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nabi SAW bersabda, jauhilah perbuatan haram, nescaya engkau akan menjadi orang yang paling taat, dan terimalah pemberian Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan lapang dada, nescaya kau menjadi orang yang paling kaya. Allahu Akbar. Ia mengandungi makna yang selari dengan pernyataan Dekan Haji berikut. Beliau mengatakan, 8 tahun lamanya aku tenggelam membaca pelbagai buku, majalah dan jurnal yang membahaskan tema tentang rasa cemas dan gelisah. Mahukah anda tahu nasihat paling bijak yang kupetik daripada bacaan aku itu? Catatlah baik-baik di lembar kertas, tempelkan di cermin hingga anda akan melihatnya setiap hari. Nasihat ini yang bahkan boleh dianggap sebagai doa telah dicatat oleh Dr. Reynolds, seorang profesor pusat kajian antaragama di New York. Apa ungkapannya? Ya Tuhan, berilah aku kesabaran dan kesanggupan agar ikhlas menerima apa yang tidak dapat ku cegah,
Ya Tuhan, berilah aku keberanian dan kekuatan agar dapat mengubah apa yang mampu ku ubah. Ya Tuhan, berilah aku petunjuk dan kearifan agar membezakan di antara keduanya. Dengan cara ini, kita mampu menghilangkan rasa cemas sebelum perasaan itu menghancurkan diri kita. Terimalah dengan lapang dada dengan apa yang berada di luar jangkauan kemampuan kita. Atau sebagaimana yang Nabi SAW sebutkan kepada kita, terimalah pemberian Allah dengan lapang dada, nescaya engkau akan paling kaya. Tuan-tuan, akhir sekali, kata Syekh Muhammad Ghazali, saya kagum melihat orang yang tetap tersenyum meski ditimpa kesulitan. Senyum mereka mencerminkan kelapangan dada, kejernihan jiwa, keluasan hati. Dengan senyum ini kita akan melihat pengganti kepada setiap kehilangan dan segala kedukaan. Berikut kami kemukakan syair Muhammad Mustafa Hammam yang menggambarkan ketulusan, keredaan dan kedamaian hati. Tuan-tuan, nak ke saya bacakan tu? Sebagai pengakhiran ni, saya baca secara laju tuan-tuan, dan diakhirkan dengan syair Muhammad Mustafa Hammam. Tuan-tuan boleh google lah siapa Syekh Muhammad Mustafa Hammam ni. Dalam dia berhadapan dengan musibah, ujian dan sebagainya, tapi mampu berlapang dada. Sebab tu Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita, dia cukup kagum dengan manusia dapat saja menerima ujian, mampu tersenyum kegembiraan. Ini sikap manusia yang hebat. Ini juga disebutkan oleh para ulama kepada kita. Tidak salah untuk kita meminta kehidupan yang mudah, kehidupan yang tenang, kehidupan yang senang, tidak ada ujian. Tapi lebih baik kita meminta agar Allah berikan kepada kita kekuatan dalaman jiwa kita untuk berhadapan dengan musibah dan sebagainya. Sebab lumrah kehidupan manusia ini akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akhirkan dengan saya bacakan sedikit syair yang dinukilkan oleh Muhammad Mustafa Hammam ini. Hidup mengajariku untuk menghadapi semua warnanya dengan reda dan penerimaan. Aku berasa keredaan dapat meringankan beban. Aku yakin penerimaan menjadi penglipur lara buatku. Sepanjang zaman kau tak akan dapati orang yang diberi anugerah keredaan menjadi pendengki atau pencela. Allahu Akbar. Aku reda atas semua yang telah ditetapkan Allah dan memujinya dengan pujian yang tidak terhingga. Aku reda atas semua laku dan tingkah manusia padaku. Tak peduli apakah mereka menyanjung atau mencelaku. Aku tidak takut menghadapi celaan para pencela. Aku juga tidak mengharap sanjungan sedikit pun. Allah telah memberi kelapangan dalam hatiku. Maka aku tidak perlu mengganti daripada cinta dan kasih. Setiap tamu memiliki tempat yang mulia di hatiku. Maka jadilah tamuku, baik senang atau berat hati. Sungguh, satu kesalahan menganggap reda sebagai kehinaan atau menganggapnya sebagai bukti kemunafikan. Sungguh keredaan adalah anugerah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya segelintir hamba hidup bahagia dengannya. Keredaan adalah tanda keimanan kepada Allah. Dialah penolong dan tempat manusia berserah diri. Hidup mengajariku bahawa ia memiliki dua hidangan. Hidangan pahit dan hidangan manis. Kerana itu aku membiasakan diri dengan keduanya. Allahu Akbar. Setiap saat kurasakan penggantian dan perubahannya. Wahai manusia, setiap dari kita minum dari 2 gelas. Jika bukan air yang pahit, kita minum air yang segar. Kita bagaikan bunga di taman, bisa segar dan layu. Kita ibarat bintang, bisa muncul dan juga menghilang. Kita ibarat angin, bisa berhembus kencang atau tenang. Kita ibarat awan, bisa tertahan atau membawa hujan. Kita ibarat kenangan, bisa diingat dan bisa dilupakan. Kadang perjalanan hidup membuatku berduka, hingga ku dapati cemuhan daripada banyak orang. Aku melihatnya sebagai nasihat dan pelajaran, sedang mereka melihatnya sebagai bahaya besar. Manusia sering menjebak dalam tipuan hawa nafsu. Mereka menjadi hambanya dan hamba kepada kecantikan. Bagi orang yang terdidik, kemegahan dan kekayaan tak lain hanyalah bualan dan omong kosong. Namun bagi yang tidak terdidik, kemegahan dan kekayaan adalah anugerah besar dan tujuan hidup paling utama. Bila gadis cantik tampak di hadapan mereka, mereka patuh dan mengabaikan segalanya. Mereka baca surat ghairah dan melantunkannya. Tapi mereka mengabaikan Quran, kitab suci. Mereka tidak harapkan pahala Allah pada hari akhir. Sebab manusia memiliki sifat tergesa-gesa. Fitnah telah menyerang seluruh kota dan desa. Tak pedulikan yang muda maupun yang tua. Jika kau tentang dengan nasihat, mereka berkata, kau bukanlah Tuhan, bukan pula Rasulnya. Tahukah kau orang yang mendustakan agama? Dia tidak takut pada hari perhitungan yang berat. Kebanyakan manusia suka menghakimi orang lain.
sementara mereka teramat jauh daripada sikap adil. Kalian menyebut orang kikir sebagai dermawan dan menyebut dermawan sebagai kikir. Kalian diberi orang kuat penghormatan kaya. Kalian abaikan orang lemah sehingga tetap melarat. Boleh jadi perawan suci dihina dan direndahkan, sementara seorang pelacur disebut perawan. Potong tangan dianggap kezaliman, sedang pencuri diterima dengan tangan terbuka. Orang yang dipenjara dibelenggu dan benar-benar kehilangan kemerdekaannya. Orang mengikuti budaya asing dimuliakan. Taklid dan peniruan buta menjalar makin luas. Kita mengambil yang buruk daripada bangsa asing, tapi hanya mengambil sedikit sisi yang baik. Hari ini bangsa asing tawarkan kebohongan, dan hari esok umur kita menjadi semua, dan esok hari umur setiap kita menjadi semu, dan mereka menebar bibit kekejian dan kemungkaran, dan kita asyik menanam dan menumbuhkannya. Hidup mengajariku bahawa nafsu ibarat banjir. Siapa yang sanggup menahan dan memendung. Hidup mengajariku kebaikan di dunia ini kekal. Bahkan aku melihat kebaikan sebagai batu asas keutamanya. Bila engkau melihat keburukan bermaharajalela, hinakanlah. Sebab Allah tidak menyukai orang yang putus asa dan pemalas. Pertarungan terus menjadi antara dua hala yang bertentangan, sementara zaman terus berlalu. Hari-hari terus tampakkan warna-warninya kepada manusia di setiap pagi dan petang. Semalam hina, sekarang menjadi mulia. Semalam mulia, sekarang menjadi hina. Orang lumpuh kadang bisa menjadi sihat. Orang sihat kadang-kadang bisa terserang lumpuh. Boleh jadi orang lapar menghendaki umur panjang. Orang kenyang ingin segera tinggalkan dunia. Rahim tidak lagi menerima untuk dibuahi, dan janin digugurkan dengan kezaliman. Kita bangunkan kedamaian diiringi para penumpah darah yang menganjurkan kehancuran dan pembunuhan. Hak-hak manusia seperti lembaran tertulis yang dihiasi kepalsuan dan penyesatan. Setiap gambar yang kulihat dengan mata dan juga dengan fikiran selalu menerbitkan takut. Sahabatku berkata, kami lihat kau keluhkan luka. Di mana orang arif yang redha dan lembut? Aku jawab, luka-luka jiwaku telah kuubati dengan penawar keredaan agar bisa sembuh. Namun diam melihat luka dan derita kaumku. Ada kala pengkhianatan dan kezaliman yang nyata. Aku tak akan rela bila kau membesarkanku dikuasai moral yang bejat dan pemikiran yang lemah. Aku tak akan rela kaumku saling mendengki dan memusuhi. Aku tak akan rela saling hina bermalas-malasan. Aku ingin mereka menjadi manusia yang mulia dan terhormat, selalu siap dengan pedang terhunus hadapi semua musuh. Hidup telah mengajariku, bila aku hidup untuk diriku sendiri, maka sesungguhnya hidupku dalam kehinaan dan kenistaan. Hidup telah mengajari, sekeras apapun aku menuntut ilmu, segala pengetahuan takkan pernah cukup untuk mengharungi hidup. Allah. Tuan, agak panjang lebar saya ambil masa pada malam ini. Rumusannya, secara kesimpulan daripada tajuk yang kita baca daripada awal, berkaitan dengan ketetapan dan ketentuan Tuhan ini, kita boleh rumuskan kepada 4 perkara. Yang pertama, sebagai hamba Allah, tugas manusia ialah berusaha. Serahkan hasilnya pada Allah Ta'ala. Tugas kita adalah berusaha, hasilnya serahkan pada Allah Ta'ala. Yang kedua, beza antara orang yang berserah dengan orang yang pasrah. Orang yang berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ialah orang yang bertawakal pada hal yang di luar kehendak dan pilihan manusia setelah melakukan usaha dan tindakan. Sedangkan orang yang pasrah menjadikan takdir Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai alasan, malah bersikap tidak peduli, pesimis dan tidak mahu berusaha. Yang ketiga, Islam tidak menafikan fitrah manusia yang rasa sedih ditimpa musibah, gembira. Tapi Allah ingatkan manusia agar tidak berlebih-lebihan dalam kesedihan dan kegembiraan. Rasa gembira dan sedih ialah emosi yang perlu dikawal dan diuruskan, bukan dikekang ataupun dibiar berlebih-lebihan. Dan keempat, terakhir, hadapi kesusahan dengan tenang dan berlapang dada. Hadapi kesusahan dengan ketenangan dengan berlapang dada. Keadaan dan kejadian menyakitkan kadang-kadang berupaya membangkitkan iman dan mengembalikan manusia kepada Allah. Penerimaan manusia terhadap takdir Allah dapat mengubah penyakit menjadi ubat, ujian menjadi kurnia yang hebat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Kita berhenti dekat situ, tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih atas perhatian semua. Saya mohon maaf ambil masa sikit pada malam ini. Seharusnya apa yang pernah disebutkan kepada kita, setiap ketentuan takdir Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu mudah-mudahan menjadi penguat, didasari dengan iman tadi ni, menjadi penguat untuk menenangkan kita. Untuk menenangkan kita. Asasnya apa? Telah kita ingatkan dahulu, asasnya untuk kita suburkan iman kita dengan baik agar setiap ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu datang dan dapat membuatkan kita tersenyum melihat ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Saya ucapkan terima kasih. Mohon maaf kepada tuan-tuan dan puan yang kalau ada kesilapan dan sebagainya. Terima kasih atas perhatian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kebaikan kepada kita
InsyaAllah panjang umur, ada kesempatan kita sambung pada minggu hadapan dengan tajuk yang baru pula. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.